Хица массо а хӀума денйина ша аьлла Дала Къуръан чохь. Хи доккха ниӀмат ду, и ца хилча йиш яц. Парз Ӏамал еш леладахь, эрна дан и ца магийна и шариӀато. Элчано, Делера салам-маршалла хилда цунна, СаӀд бохучу асхьабе аьлла, цо ламаз оьцуш, хи совдойуш гича: «ХӀай СаӀд, ахь дийриг хӀун ду, хи эрна хӀунда дойу ахь?» — аьлла. СаӀдас элира, Дела реза хилда цунна: «ХӀай Делан элча, ламаз оьцуш хилча а эрна дайар ду иза», — аьлла. Элчано, Делера салам-маршалла хилда цунна, элира: «Дера ду, хӀай СаӀд, хьо татолчуьра хица оьцуш велахь», — аьлла. Хи эрна дойург Делан ниӀмат пусар ца дийриг ву. Ша санна волчу бусулба стагана ша бахьана долуш цуьнгахь эшам беш велахь, кхераме болх бу, нахах дог ца лазар билгало ю, Дала жоп доьхур долуш доккха къа а ду. Дала шен ниӀматаш лардан а, царна хастам бан а, уьш ша реза волчу агӀор хьовзо ийман, хьекъал, кхетам лойла вайна.